El pollo. No, pollo Les no. voy a... Les vamos a enseñar cómo no hacer un fuego estilo Brianna... Con permiso, Ricardito. Gracias. Estilo Brianna Shesid Muro. Y así estamos A ver. yendo ahorita. Ay, te dije que no iba a servir. Ay, ya vamos mucho. Llevamos como unas 3 horas aquí haciendo un fuego. Que Y todavía nomás no se queda. ha pasado. Ricardito, ¿se va a poder? Como que quesita. Casita, dale. Ricardito. Sí, luego. Hasta allá. Tiene que poder. Ay, no, guys. Ya le echamos leña. Ya le echamos... Ahí está. Apenas ahorita empezó mi papá a No, ayudarnos. no echen tanto. Ese, aguántese. Agarra más de esta. Esta se llama, henna, ¿no? ¿Cómo? Así merito se hace un fuego. Les dije que íbamos a poder hacer un fuego. No, todavía Pero no. nadie me hizo caso. A ver. Todos querían... Échale más, échale más. Miren qué bonito. Échale, Qué échale, bonito. échale, todo. échale. Aquí para asear, no asear. ¿Cómo se llama? Hacer. Tostear. ¿Cómo se llama? Unos malvadiscos. Eso. Marshmallow. Eso. Ahí miren, mira. La verdad. Bueno, que la verdad así fuego. Hasta. Is this the stuff we were grabbing? Que así, que fuegazo, que sí. ¿Y quién hizo el fuego al fin? Más. Yo. No, tiene que agarrar más. Ricardito, ¿y Pero quién hizo la fogata siempre? La Brianna. Échale más. Obviamente yo lo Échale. hice. Le echo otro. ¿Esta cosa? No, échale. Pero no verde. No me des la espalda, Oh. papi. No me des la espalda. Échale. No, del humo me está llegando a mí. Hasta eso eligió quién hizo Que su miren la fuego. naturaleza de aquí. Ten cuidado ahorita. Miren, aquí todo esto es árboles y todo, de verdad, ahí viene gente, actuamos normales. Esto es normal. Todo pero sí. esto es pura Miren el fuego, naturaleza. les dije que no iba a funcionar. Miren, muéstrame a mí. Va a salir, aunque sea mañana, pero va a salir el fuego. Este video se va a llamar ¿Cómo no hacer una fogata? ¿Cómo? Tutorial de cómo no hacer una fogata. Está bien mojada Yo la creo madera. yo creo que está pasando la gente que de verdad vive aquí Y sabe hacer una y sabe fogata. una fogata y nos está mirando y Está muy diciendo, seca la madera. ¿qué Está están muy haciendo? mojada. George, put another lighter. Mostramos la casa donde vives en Chiapas, ¿ok? Ajá. Home tour. Un tour. Is this enough? Así de rapidito. Qué bonito. Is this good? OMG, wow. Saluden. ¡El papel se está yendo! De bonita saluda, mami. Ahí me queda la Mateito. papita. Bueno, si llegaron hasta aquí, Brianna, No se olviden seguirme en Instagram como labriana.laoli. En TikTok, mis únicas 2 cuentas, como Linka2922 y Olibris.2. Y en mi caso de la Facebook también aquí como Soy la Tremenda Briana. Bye, los quiero. Ricardito. Bye.